Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта паян «Шурӑ патак» уйӑхлӑха хутшӑнса чӗрепе куракансен уявӗ пулчӗ. Унта куҫ япӑх куракансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем валли ӑсталӑх класӗ йӗркеленӗ. Пухӑннисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те кунтах сӳтсе яврӗҫ. Чӗрепе куракансен уявне манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе килчӗҫ. Залра пач курманнисем тата куҫӗ витӗр маррисем лараҫҫӗ. Пӳрнесене шутарса кӗнеке вулама хӑнӑхтаракан мастер-класс, юрӑ-кӗвӗ. Ҫаксене пурне те хура куҫлӑх тӑхӑннисем е алла шурӑ патак тытнисем валли хатӗрленӗ. Октябрь уйӑхӗнче кашни ҫулах шурӑ патакӑн кунӗ пулать, белой трости, пӗр международный день белой трости. Паян эпир ҫакӑн хамӑр центран те пирӗн пата инвалидсем килчӗҫ, япӑх куракан инвалидсем. Кӑштах хӑйсене сумсӑрлах туяҫҫӗ, утма япӑхрах пултараҫҫӗ. Ҫавсене пурне те чӗнтӗмӗр. Тепӗр хут инвалидсене пӗр пурне те каласшӑн. Пур инвалидсем те пӗр танах пурне те тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене килте хупӑнса лармалла мар, яланах тухса ҫӳресессӗн, вӗсене пулӑшакан пулсассӑн вӗсем яланах хӑйсене ҫирӗп сывлӑхлӑ туяҫҫӗ. Унӑн сӑмахне Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекен Екатерина Ворошилова та ҫирӗплетет. Вӑл чӗрепе куракансем уява хӑй ҫырнӑ юррипе килнӗ. Куҫ курманни чӑрмав пулмалла мар тет пике. Темле пулсан та хӑйӗн юрринчи пек малалла талпӑнмалла. Екатерина хӑйне ҫӑмӑллатма алла шурӑ патак тытать. Ҫакӑ куҫ япӑх куракансен палли. Куҫ курманнипе пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Алексей Филиппов та шур патака хӑйӗн ҫывӑх юлташӗ вырӑнне хурать. Ҫара пулин кайнӑ чухне те сана лайӑх курччӑр тесе шур патак илен те сана пулӑшаҫ те любой вӑхӑтра ӑҫта мӗн тумаллине веҫ калаҫ. Если, например, эп тухап шур патаксӑр, мана никам та пулӑшмасть. Даже троллейбус или маршрутный такси иртен тек, иртсе каять тек каласшӑн те мар. А шур патакпа пулнӑ чухне пурте калаҫ. Никам та пӑрахса хӑвармасть. Шурӑ патак алла тытма именмелле мар. Тепӗр майлӑ, вӑл куҫ курманнисемшӗн пӗрремӗш тус пулмалла тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.